Thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, lungset mitcho cho kit lou kiti thusim ihin sei diu ahi. Khosung khat ahin, mihaosa khat ana umin, hichepa hin in thupi tah khat hi asan. Hiche a chun khosung miho akilo jiuvin, chubang chun akhosung uva hin gollhang khat insung hahsa tah khat aumin, amapan jong hiche in kisahna a chun tha ana lo jin, ana tohnauva chun, mun danga kithalo sang chun nom jong asauvin. Chule khosung mi bouseh ahipouvin, mun chom chom kho danga kon jong mi thum lang ahung kithalouvin. Hiche ho lah a chun mi khat chu mi neo thim, mel upa thim tah, aloi ho sanga jong upa jo ding khat hi ahin. Amapa chu amel vet sangin aphan, akam tamlou vang chun mi houpi athemin, aponthon, mi aphatbol lheh jengin ahi. Chubang chun niseh hin na chu atong khom uvin, hiti chun lha thum tobang na atong khom un. Hitia lha thum tobang na atoh khom nung uva chun, pasal khat pa toh mi neo pa chu akivop thei lheh lhon tan. Hiti chun loi phatah ahung hidoh lhon tan. Amahon natoh hahsa jepse chu ajo phat uva hin, neocha cha mi khat le ni bep toh kham aum tah jeh chun, mi phabep chu haisah ahung ngai tan. Nilhah khat chu inneipa chun akhosung uva gollhang khat pa chu akouvin. Hichun aman hiti hin aseijin, natoh ding atam tapon, nang chu la bang thei nahipon. Hijeh chun natohpi ding mi khat kilhen in lang, adang jouse jinga pat kichol tauvin tin aseijin. Hichun amapan jong aloipa mi neo pa chu alheng tan. Nikhat hi septic tank umna ding alai lhonin, natoh toh kop chun insung thu ho le nunlui thusim ho asei lhonin. Hichun aloipa chun hiti hin ahinkho thusim lungset le lhaset umtah chu ahin seitan. Amapan aseijin, ka insung u keiho hi mi thum kahiuvin, kanu le kapa toh bou cheng kahi. Kapa chu sepai ana hin a pension jou hin, in mun neo khat kachouvin chenna thei hamham in in khat kakitundoh uvin. Kapa sum kholsah chun auto khat jong kachouvin hiche chu ken katol jin. Miho bang lomlom in sum kilalut hih jongle ka inkouva kaneh kham bep u chu kalodoh jin. Koima otcha louvin kana khosauvin. Vangset umtah in kapa chu natna phalouvin ahin phan. Jochan suh in kana vekol uvin. Chule mun chom chom in kijen in kapui jun. A pension sum jouse chu ama kijen nan kamangchai juvin. Hijeng jongle ima bol thei aum tapon. Kum 21 kahi in kapan eina dalha tai tin aseijin. Hichun kanu bouseh chutoh kaum lhon tan. Auto chu katol jin hahsa val lou chun kakhosa tou jing lhonin. Chuti lai chun kanu bouseh hilouvin, ka insung mi jouse jong chun eikhohsah lheh uvin. Ji nei din eino jiuvin. Ji nei ding chu kathaset val jong ahi deh pon. Hijongle dei bang numei, kalungset le kanu chalhona eingailu thei ding chu kana mudoh lou ahin. Mi vaichate kahiuvin. Kanu tehse chatmo ahi kit toh, numei phalou nei khah ding chu kakichat pen ahin. Chubang chun phat ahung chal jingin, kadei bang numei khat chu kahin toh tan. Hichun aman hiti hin aseijin, kidang nasah maithei ahi, midang hon jong kidang asauvin. Tule tuni chan hin mingol val, kichai deh tin eisei jiuvin. Ajeh chu hiche nungah nu chu mitcho ahin. Kamu masat pen ni chun lampi pam khat ahin. Khutdo pumin la ana san. Atouna jon kaphah laitah hin traffic jam in katang den in. Nungah khangthah, tumging peh puma ngeitah alasah chu kaga sih vet in. Hichun ken hiti hin kagel in. Kadinga Pathen got chu hitei din kapom chah kheh tan. Midang ho mit a chun numei mitcho khat maimai hintin. Kei din vang leiset a numei deium le melhoi pen ahitan. Hiche nu chu nungah til ahin. Angouset in amai chu abem in. Chule mitvah vom akivah jeh chun kamuchen thei pon. Asamjang pet chu atuh khuh langin asom in. Ponchen pah thim khat hi acheng in. Gah galvet a konin jong incheng le neijou tah insunga kon hung kondoh ahilou ding chu kichen lheh in akihe thei jin. Hiche ho tah chun eikhotosah in, khotona le lungsetna ahung pankhom tah chun, imacha hin akhen thei ji tapon. Chubang chun hiche a pat chun agel jing jeng tan, aman jong alungset doh tan. Niseh a asum lodoh masapen chun pahcha acho jin, ape jing jin, atil chun alungdong lheh in, chule pasal pan jong ima asei ji pon. Amin tailou koi ahi akihetsah pon. Koi hija hoilai ja cheng ham ti jong adong pon. Akhutdoh mun ajot pah a pahcha apeh teng hile, numeinu chu kipah tah hin anui jin, nuimel hoitah amu ho a chun akipah khopset jin, dihtah chun hetchen chu anom lheh in, amavang, adinmun le ama dinmun angaito jin, kicheng thei dinmun a ding thei din ahe mong mong pon, miho banga neijou hihen lang, nu vekol thei ding ji nei ngailou hile, ji a nei jeng jong chu ada hih beh jengin, agel khoh val jeh ham alung alut thuh cheh cheh tan. Lunghelna le lhasetnan alhut khum mai mai ding chu akichan. Lungsetna lilaija alhah lut masanga, kikhin kang ham ham chu agotan. Chuti pum chun kipah tah a umsah vang anomin, pahcha apeh laija nuimel hoitah mu ding kal ngah lel jeh jong chu hintin, niseh in pahcha peh chu alhaso ngai pon. Chubang chun angai bangin nikhat chu a-o toh angan, pahcha peh ding agot lai chun akingdot jeng tan. Nidang phat danga chu, asumbom a cheng 10 cheng 5, cheng 2 cheng ana um sau sau jin. Hiche nikho vang hin, cheng 1 thih 1 bouseh ana umin, aman vang asumdonna bom a chu sum ijat um ham ahepon. Abol thei chan le kipah tah in midang ho din la chu asa jingin, hichun gollhang pan jong adinmun chu akichan in angaiton, alainatpi lheh jengin ahi. Hichun amapan asumpoh jouse chu apetan, hinla khatnun vang ahepon, ahet jong ngai asapon. Hiche a pat chun anei lem chan dungjuijin sum jong apetha jin, bol thei chan in peldoh tei agon, gamlhat ding agel jin, kijoppi lou tei ding ago jin, hinla hahsa vang asa lheh in, khoset ni ham, ipi ham jeh a melmu ding aumlou ni le chun alung ahel jin. Chubang chun ajing nikho a amel amu teng chule akipah lheh kit jin. Hitichun kum 2 sung tobang chu deimo puma alungset chu ana hi pen tan. Chubang chun, kigin ni jingkah khat hi, bazar sung hin pahcha khat nal tah hi ana ju uvin, ahoi le anal amu thei chom lou ding vang chun, amapan jong achotan. Athah laija peh tei ding agelin, hichun ama jong thanom tah hin alhaisuh in, min ana kham sau sau vang chun koima thu alapon. Akhutdonna mun agalhun chun amel mu ding himhim ana um tapon. Hichun ama jong lungdong tah hin alhai pai tan. Sempat ni jingkah chun kinem tah in amel mu tei ding agon. Leisem nin jong atou deh pon. Vahchan ni ache mangin, vanghop ni ahung lhung pai tan. Gansem ni jenga jong athip mang jel phat chun, amapa jong alung adong lheh tan. Achunga thil phalou tah lhung hitam tin angaiton. Holdoh din amin ham, akhomin ham la ahe kit pon. Amasa a ana doh lou chu akisih lheh jeng tan ahi. Hitobang thil alhun jeh chun thil dih thei din ahe tapon. Chubang chun nikhat hi atouna khel jep a kol chu joh ho komin adong tan. Vangphat umtah in ama chun amin ho, akhomin ho chu ahilin. Hichun aman jong kipa thu aseijin ache tan. Chubang chun Pathen ni nilhah lang hin gaholdoh ding agon. Hitichun mi dohpa le pum chun aholdoh thei tan. A in umna chu veng ning koi khat, keng lampi tailouva lutna theilou khat hi ahin. Vakom pang khat ahin lhambuh tobang tol in, achung chu tinpeh tui kai ap chet, gotui lut louna dia plastic kikhu a song kidel khum lele ahin. Abang jong chu chipeh avang set sut in, hichun ama jong ache pheijin kotpi chu akiuvin, hinla koiman ahin donbut pon. Hiche phat chun aman jong aumlou hidiu ham tin agelin, hijongle kotpi chu akikam kit pon. A inkomte chu doh ding tia ache laitah chun, insung langa chun mi husa gin ahin jan. Chomkhat jou chun a-o ngeisah pen chun ahin kou tan. Amanun hung lut in, hung lut in ahin tin. Hichun ama jong kiphalam thim tah hin insunga chun alut tan. A insung u chu neocha khat hi ahin. Bang laija chun ponjal lui thim tah khat hi akikhai jin. An honna koma chun touna sao khat hi aumin, kong le bel ho vang chu aval sitset in, bangsah langa chun thinga kisem thil koina bom khat hi akitungin, hiche chunga chun pahcha voi dihdeh phabep hi akoijin. Aman jong achohpeh ahi chu ahepaijin. Pindan a konin boinu chu ahung thoudoh tan. Amel chu hung kithou til ahi akihen. Asam ho jong chu achop deh in, mitbeh akibeh pon. Hijongle amel hoina chu asel mang chom pon. Hichun amanun hitihin aseijin, koi nahi ham, ipi ham nangaichat tin ahin seitan. Hiche phat chun amapan aseijin, boinu, ka o hi nahet thei jem tin adong tan. Hichun numeinun jong ahetan. Hiche phat chun pasalpan aseijin, neihet lou ding hitam katin, nanunga alheh jenge tin anui tan. Hichun amanun aseijin, nanop nopna a chun tou jengin, ipi thu hija ka in uva nahung lenlut jeng ham, ka umnau hibang ningkoi bong in tobang hi tin aseijin. Chuin pasalpan aseijin, namel kamu louna asot tan kangai lheh jenge, kahung holdoh jeng nahi, phamo nasa em tin aseitan. Hichun numeinun najou jou sei hih in, neingai jeh ahi ding chu katahsan naisai poi, kaveng uva nungah nahung hel dan ham tin aseijin. Hichun pasalpan tahbeh a kasei ahi, namel kamu louna asot tan, ji nanei khat tou hitam tia kalungdon mana kahung pheng hol jeng nahi, phamo nasa em tin adong tan ahi. Hichun amanun aseijin, keiho tobangin hoija ji kakimu ding ham tin adonbut tan. Hichun pasalpan ipi thu um hitam, hichan chu ituma nahung ji lou hitam tin adong tan. Chuin numeinun aseijin, hapta masa a pat chun kadam pon, khophat lou jing toh, office jong kahung kai thei tapoi tin aseijin, numei kipah thei tah, tot nom tah ahi chu akichen lheh jengin. Chuin pasalpan tua hi naphat hitam, na imut nop lai kahung suhkhah dan ham, akhoh lheh jenge tin aseitan. Hichun khatnun jong aseijin, ahi deh poi, bol ding umlou mana kamo imut maimai ahi, kadam tai, jinga kipat natonga kahung kon kit ding ahitai, cha hin om inge tin adingdoh in cha om dingin ache tan ahi. Pasalpa chu mitcho cha ga omsah ding chu akiphalam lheh in, asuhboi khah ding akichan. Hijongle om tei ding chu agon, acha loh dan chu phatah hin aven. A insung u chu ima jouse amu thei bang hin akimangchan. Cha khon ni ahin dop pum chun, tulai bongnoi jong kichaidoh kit ta. Chasan tailou don ding kanei pouve. Tuilum maimai hijongle inchal sua nadon ding ahi maije tin aseijin. Pasalpa chun amel chu avechim thei pon. Nang om ahi phot le thina ding hijongle don ngam inge tin aseitan ahi. Hichun khatnun nakam themin, nungah dai jong themin nate tin aseijin. Hiche phat chun amapan aseijin, hiche kasei mana chu keiho tobang amin maimai ja gollhang ho hi numei hon mitsi a vetkham jong eisa pouve tin aseijin. Hichun khatnun ipi khoh ham, leiset chunga ipi kiolmopi ding ham. Kei bang hin mu joulou beh in um jingin lang, kivop jing thei lehen nom pen inte tin aseijin. Hichun aman aseijin, nei kivoppi nom pou le nei chimchan kivop hite tin aseitan. Hichun amanun aseijin, tahbeh in em, ken la kho kamu thei pon, nathusim kahet dinga lom hon neiseipeh nom em, nasei thei ding ahile neiseipeh in tin aseitan. Hitia asei phat chun, amapan jong athusim lhangpi chu aseipeh tan. Athusim asei jou chun amanu thusim adongin, amanun hitihin aseijin, kei vang chu namu bang bep hi kahi jenge, seithei ima jong aum chom poi, hijongle nalungtheh louna din hin sei jing katin, kapa le kanao pasal khat toh kahiuvin, kapena pat in kamit hi acho paijin, lou le ai them hon tuchan in khomu kitna thei chance nanei je tin aseijuvin. Hijongle sum le pai kanei lou jeh uvin ima bol thei kanei hih laijuvin. Kanu chun mitcho a kaum hi eikhoto lheh jengin. Hijeh chun sum akholin, mun lena kivetsah theina din, gimtah in sum ahol jin. Amavang, tupna le deina hi mihem got maimai ahin, lolhinna vang van lam thu ahi ti kahechen tai. Asum holna lama khola achena hin, tosetna jeh in eina mollem san uvin. Hiche phat lai chun kei chu kum 11 kahin, kanaopa chu kum 9 bep ahi nalaijin. Hitichun kapa toh kahung khosa tou peh uvin. Nikhat hi kapa chun alou vatnan akong akisuhkha in, hiche nia kipat a chun, nagum kiti himhim atong thei tapon. Kanun eidalhah nung uva chun, kihinsona ding ngaito tei angaitan. Natoh jangkhai jep tin lekhabu le thusoh ho hi kajoh jin. Chule kanaopa chu school akai tapon. Kum 17 tobang ahi phat hin, nikho tha alo jin. Amavang gollhang ahin, chep le mom ju don japjap ahin hedoh tan, alodoh ho jong ama kham bep ahi jitan, ama ding bep in akilodoh thei phot le apha ahi jenge tin kagel uvin. Masang chun mitcho school in kana kai jin, inla hahsatna jat chom chom jeh in kana kai jom thei tapon. Insunga toh le tham neo neo ho hi kamopohna pen ahung hitan. Hijongle kapan tehlam ahin mano phat in adam thei tapon. Neh hol a gimtah a atoh jing jeng chu kalung asen. Kabol banga kailhang dunga khutdo lasah a ji aum thu eiseipeh uvin. Themcha beh a kapa kangai jang khat thei kha le tin lasah hi kana tohpi pen ahung hi tou tan. Tun vang nom kasa mong mong tai tin aseijin. Pasal pan athusim ahet phat a chun akhoto cheh tan. Hichun aman hitihin aseijin. Tumging peh hi itin athep ham tin adong kit tan. Ka inkengte inlhang lam khun thinglhang langa kipat ucha lekha sim ahung um uvin. Amani ucha chun pehkhong tumging hi aneijun. Lekha asim lou phat leu la asa jiuvin. Ka in u hi ahung kholai len nau mun pen ahin. Kahung kihet chet phat uva chun tumging peh dan chu kahung kihilsah tan. Kum 2 lang eihil nung u chun kahung them tan. Hitia lasah kathep dan le pehkhong kadei dan ho chu min ahen. Kaginchat phah lou beh ahin. Kum masa Christmas masang jep chun inko khat hin tumging pehkhong khat eihin chohpeh uvin. Hiche te inko hung phalna jal a chu hitia hi la kahin sah thei ahi, tin asei tan ahi. Hichun amapan hitihin adongin, na in u hi aning chong lheh jengin, iti tin nahung ji ham, iti nakile kit ji ham, hahsa lou ham tin adongin, akiphat lam lheh vang chun hetthei chan het ding chu anomin, chuin amanun aseijin, ahahsatna chan aum thou nai. Jingkah lang le kapa lekhabu joh ding kahol jin, phat khat khat le kakile kit ji lhonin, ahilou jongle kaveng mi ho kailhanga thil joh le natong ho toh kakile khom jin, eingailu le khohsah ding aum jing jin, hijongle mitcho kahi jeh hin chatmo lheh din neigel in atin, katenggol hitoh kache jing na mun, kaveng sung ho tobang bep chu kadeidei na mun kaphah thei ahi. Mun len lah, gari lah ahiteng aboi jep e ti thu ahin. Chubang chun amapan akiman phot le nilhah lam le thah ji din akitep in, alungthim chun akipah lheh jengin. Hiche phat chun numeinun aseijin, kalungchang hi ana thimin, touna chunga hin imu jengin kate, nang touvin lang, an jong naneh ding ahi tin aseijin. Hichun amapan aseijin, an neh kahat in naneh khop lou diu ahi tin aseijin ahile numeinu chu anuijin. Hichun amapan aseijin, kaphei chung hi nakikhap nom em tin agah daijin. Amanu chu atha anom lheh in, hinla kapa hung lhung kha le jahcha val in ate tin anui jah jah jengin ahi. Chubang chun hiti lai chun apa chu ahung lhung tahbeh tan. Hichun apan aseijin, Boinu, naloi kholai leng nanei dan ham, nang chule nomtah in nalumin tin ahin seijin. Chuin amanun aseijin, kalungchang nathima koi chom bon hilou tia kiphalam lou hela kaum ahi. Hepa, hiche hi ka u Lalboi ahi. Pahcha hoi tahtah eipe ji chu ahi tin akihettosah tan. Apa chu ateh mel pu lheh tan. Atoh gim jeh jong chu hintin. Hichun apan aseijin, nadammo thim kit to, keiman an hin hon nange, damdoi ho chu naneh kit lou ham tin aseijin. Hichun achanun jong aseijin, jingkah chun kane chai tai. Tuni Pathen ni ahin, lou kijohna la kihong kit pon tin, neh da mai tange tin asei tan. Asei jou chun akhosih chu ahung khohse lheh in, aulsan achup tan. Hichun apa chu toh ahithei dandan in aboipi lhonin, ahusau min ajah phat chun, a inkeng houvin jong ahin del lut uvin. Chutia mo um jeng jong chu phamo asauvin, agang lamin Civil Hospital lang jonin auto a chun alhai uvin. Chubang chun hospital a chun hapta khat jen aumin, chule gollhang pan jong niseh le agavil jin, aneh ding le damdoi jouse jong achohpeh jin. Sum kholsa anei pouvin, anei khamkham chu amang uvin. Chubang chun hapta khat jou chun damsel in ahung pot kit tan. Hichea kipat chun pasalpa toh akinai chom lheh lhonin, mi sei dinga akingai chu ahi lhon tan. Nilhah seh le athah pa jin, akah le an jong ane pa jin, jan sot tahtah akholai leng den ji tan. Hitichun kingailu tah hin aum lhon tan. Midang banga khosa theilou ahi ding jong chu ahenan. Amakhoa itobang thil ato ding ham ti ho, itobang hahsatna chom chom alhut ding ham ti jong angaito jin. Hijongle hiche ho jouse ngapcha pum chun alungthim pumpin alungset tan ahi. Amanun mit beh vom akivah teng ima akihedoh ji pon. Abeh lou jongle amit hah a kon chun hetdoh thei ahipon. Mitcho dang ho banga mitvun kimat to, mit changkang ho tobang ahipon. Midang bangin ahah hoisel in, amu thei poi ti bou chu ahin. Hitichun kipah tah hin kum khat chu amang chai lhon tan. Dongma mitcho nei ahi vang chun, leiset chunga ama sanga kipah le nomsa um deh ponte tin agel in, achan lhon chunga chun alunglhai cheh lhon in, khatvei chu gamchom a kona doctor, mit lampanga thepna nei khat hi Civil Hospital a chun ahung in, ama chu doctor them khat hin ahin kilhonpin, sum holna a hung ahipon, kipehdohna nei mong monga hung ahi jeh chun, athona kivetsah thei ahin, mi kimkhat chu a-at in, kimkhat chu ajen in, mi tamtah in damnan anei jun, chubang chun mitcho nungah nu jong kivetsah din apui jin, doctor pu chun phatah hin ahin ven, amapan asei jin, Boinu mit laidum chu asen, chutobang pethei aum le khel thei ding, phatecha khu amu thei kit ding ahi tin asei jin, hinla vangset umtah chun amaho umna a manchah le thil ho aphat lou jeh chun, mun len mong monga at ngai ding ahin, sum jong mailut lou ding ahitan. Hiche doctor pu chu, hapta khat jou tengle kile ding ahi jeh chun, ahin kilhonpi doctor pu chun aumna ho le hospital min ho phatah hin aseipeh tan. Nungah khangthah cha, melhoi tah khat, mitcho a aum jeng chu apohnat jong hintin, kithopi thei chana kithopi dingin akitem tan. Hitichun lungthim boi khopset pumin akile kit lhon tan. Amapa jong hiche jan chun akingaiton. Boinu te langa kon chun kinepna ding aumpon. Apa lodoh le khutdoh a kona alodoh chu nehkham bep ahin. Anaopa la tahsan thei ahi kit pon. A inko le sopi ho ga minphah ti thei ding jong, vaichatna le hahsatna chun loi le gol adel mange kiti chu ahi kit tan. Adinmun u chu lungdonnan adimin, thildang jouse angaiton, alungdon nungin a auto joh jeng chu lampi umsun hin ahetan. A auto chu aman phatah a avetkol ahi jeh chun athah lheh jeng nalaijin. Hinla a inko nehholna pen, kingahna pen aneisun u ahi jeh chun, anu hetsah ding chu anompon. Jan ni kicholdo louva akingaito nung hin, nilhah khat hi an neh pet in aseidoh jeng tan. Hichun anu chu athip chet in, amit aphe lap lap in, chomkhat set jou hin, anun hiti hin aseijin. Kum tamtah napa lo hung kikhol a, insung nehholna ding monga icho u ahin. Hiche hitoh insung kijopna thu dan chu nahe nai. Chule hiche hi joh tale chun nehholna ding dang ima la inei pon. Athah choh kit chu la vana ga tobang ahitan. Amavang, aneipa nahin, amanna ding la thilpha bolna ding ahi kit in. Ima jouse nang khut a um ahi tin aseitan. Hichun aman jong thusoh in asun. Hitichun achohna man jat chun ajoh doh tan. Asum kholdoh sa ho chutoh asuton ahile dangka 1,20,000 chu asuto thei tan. Hiche sung chun Kolkata langa doctor chutoh akihoumat jingun. Mit pe thei ding aum le hin hetsah din akisei uvin. Lhakhat jou chun kitopi mit thei ding chu amu uvin. Hichun amani jong ache lhon tan. Akinepna bangun boinu mit chu ahin at uvin, midang bangin kho ahin mu thei tan. Atil chun amu chen behseh pon, hinla ol ol in ahin mu chen thei cheh cheh tan. Hitia aneova pat kho mu thei louvin kho ahin mu thei phat chun, insah inlhang khosung mihon jong akipapi thei lheh uvin. Adeh in amani kipana san dan chu, van chanpha abang jengin ahi. Amanun jong amit a kho ahin mu phat chun, dukan ho themin kilonna atong thei tan. Khosung le houbung in jong ajo chanin akimangin, a insung u jong nasatah in amachal to peh tan. Chubang chun pasal pan jong mi auto atol kit in, hijongle kailhang muna boinu khutdona mun aphah teng hile, atouna jeh a atou talou jeh chun, seijou lou kipana ape kit jin, amel in ato in, lasah a jong athem in, houbung sung le khosunga kimanchahna ho jong chun la asa jing tan. Chubang chun, vangphat um ti ding ham, vangset um ti ding ham, aveng uva officer khat, pathoi kum tam lang thim khat chun office a natong din ahin thum tan. Masanga khutdo ji chu, tun vang niseh in office kai jing nungah ahung hitan. Hiche jou vang chun anasa jo cheh in lasah langin ahung kimangchan. Mi het penpen ho lah in jong ahung pang tan. TV in jong alasah ho vet dingin aum jing tan. Hiche a pat chun akikah lhon in seithem lou khi ahung um pan tan. Pasal pan vang mitcho ahi laijin alungset in, kho amu nungin jong alungsetna chu angai bang bang ahi jingin, ama vang ahi tapon. Amitcho lai chun nungah milhing lou, koima deilou, ui gammang tobang bou chu ahin. Hinla kho ahin mu nungin vang nungah melhoi, lasa them le mi het ahung hitan. Pasalpa chu ama din anem val jeng tan. Amel le atahsa poh chu la mi neocha bou ahin. Kisonpi ding jong koima aneipon. A insung dinmun u chu la anem cheh cheh tan. Mi auto tola sum kilo maimai le anu tehse chat theilou ahin. Sum le pai le nehholna hin mihemte hi akikhelsah thei lheh jeng ahin. Hiche numeinu chu akithopi nom le angailu asang cheh cheh in. Masanga nungah nunnem le kineosah tah, numei thet ahina chu amang jep jep tan. Numei kiletsah tah le kisong tah, kimanchah sang le loihao tah, miho kiloipi nom le tolpi sunga jong japi umlou ahung hitan. Seitam louvin ahimo cheh cheh lhon tan. Akikah lhon chu akah jep jep tan. Pasalpa chun mi lah a guhthima ajapi ahi chu ahen. Hiche jeh chun alhim lha jin, angaicha mo cheh cheh tan. Kholai leng din jong akou ji tapon. Achungchang thu apha le ase ima asei ngai tapon. Ahoupi masat lou le phone in jong ahoupi masat ngai tapon. A in u chu ajem hoi cheh cheh in, agavalut kom jongle ama sangin midang ho chu akhohsah jo ji tan. Chubang chun achai chaina chun, thu a seitho hitalouvin natoh in akhen lhon tan. Japi het in nao ahin vop in, ama cha ahi tapon. Agai je ti ahet ni chun alunghang lheh in, alungthim ana lheh jeng in. Hichun aman jong aphone pai jin, kimutopi ding anop thu le eilungset phot le ngaidam thei ding thu ho, naosen jong ahung pen lhah lhah le acha tobang chet a asan ding thu chan in aseipeh tan. Hichun numeinun hiti hin ana donbut tan. Kei hi nanga din kakilom tapoi. Kei sanga phajo kimu din deisahna kahin lhan e tin aseipeh tan ahi. Hiche pasalpa hi kamthem jong ahipon. Pasal konkhat banga lunggel seilha jet jet ho jong ahipon. Hiti chun thipbeh in athoh ham ham in. Phat le ni ahung chen, lhani jou hin, ana toh holpeh pa chu toh akicheng lhon tan. Hijongle aman vang adem pon. Numei chom beh ham tia ana gel chu, numei maimai ana hi kha tan. Hinla lungset umtah gollhang pan vang, anei jouse apechai tan. Pehbe ding jong ima anei tapon. Mitlhi toh kipa thu thot a mangpha ti bou chu anei sun ahitan. Akichen ding jan uva chun, alungthim nat val jeh le alungdon val jeh chun aumna lam jong ahe tapon. Ima jong agel thei tapon. Jan khangkim lah hin akithouvin. Hichun aman jong anu nam chu alan. A in tom lang uva chun kikhailih ding agotan. Hinla kidang tah khat chu, hiche nam chu athah set ahin. Hinla akikhailih got le ahung tan tan. Hichun ama jong tol a chun amoh tou den in. Hiche phat chun thil kidang tah khat hi atoh tan. Hiche athilmu chu, amitlha ti dingin la kichen set in amun. Lhagao hung kilang ti dingin la atahsan thei kit pon. Hiche chu aumna khel jep lhavah noija chun apa thisa mel chu amun. Ama chun lhase mel thim tah hin ahin ven. Kichen tah in alungthim in thu ahin sei tan. Apa lhagao chun hiti hin aseijin. Lungsetna jeh a hinna peh vang aloupin. Lungdon le lungthim nat jeh a hinna lah vang lungneo toh val nasah lou ham? Mi galungset hi hatmona ahipon. Ilungsetna ahin donbut lou vanga chu kihatmo tai tina ahi deh poi. Thohnatna hi lungsetnan akentha ahin. Midang ho phatthei channa dia thi hi manlu tah ahin. Phatthei achanna diu vang chu amanlu cheh in. Nathi le nangma ngailu ho bou kap diu ahin. Nahin le vang, nangailu jouse nakipasah thei ding ahi, tin aseipeh tan ahi. Hiche thu aja a chun, ahung kingkhang dot in, hichun aman hiti hin aseijin, nei ngaidam in hepa, nei ngaidam in, nachapa hi pasal kana lhin jep lou dan ahi, tin asei tan. Hichun insung anunglut kit a chun light avah in, anu imutna ponjal chu aga keuvin ahile ama chu ana imu nom sel in, hinla abeng a chun amitlhi lonna akot suh peh in, achapa lim chu a-op toh ana sim beh in, hiche thil amudoh phat vang chun, kitha ding kiti mong mong agel thei tapon. Thoh hahsa lheh jongle kilhaset jingin phatchomna ima anei poi ti ahechen tan. Anu avetkol angai jeh chun hinkho lampi dih chu ajon kit tan. Hinla auto vang atol ngam tapon. Hiti chun ahaisan pai tan. Ajeh chu niseh a kailhang mun a khutdonu touna ajot pa ji ngai ahin. Hiche lai chu aphahset le akimuto dan ho, lungsetna pahcha akipehto lai ho le anunga adalhah mang jeng dan jouse alungmit in ahung kilang thah kit jin. Niseh a lungthimna jinga um sang chun tin kithalo hi akilhen jo tan. Hinla pasalpa vang, athilbol chungin vang khatcha jong akisih pon, ngol akisa pon, mimo jong akisa pon. Thumvei peng kit jongle boinu khomuna ding ahi phot le, bol kit ngam dingin akitep ngamin. Chubang chun ama jong hitichun lungleng vaitah in hinkho amangin, ahinkhon kithopi thei chan akithopin, leiset mihem mitvet a mihaosa ahilou vang chun, alungsungin vang ahao lheh jengin ahi. Thusim akichai tai.